Anđeo sa lampom, druga pesma, mračan glas. Mračan glas, mrak telefonira sa klinike. Bio je dan i beše svetlosti puni zamah, ali je sve potisnuo mrak. I nema čak ni svetlocanja strule Vrbovinja, majko. Gde je? Gde se survo puni zamah, tamo bez dna? Kao prozorsko okno kada ga nalet oluje razbije u paramparčar. Joj, gde je puni zamah? Jedino što ima. Labudovo brdo, 1992. Objavljeno u knjizi Miroslav Lukić, Rajska sveća, Zavetine, 1998. Beograd, stranica 100. Šumska kraljevina, Homoljski motivi, Sveska 7, pesma 1. Bregovi, bregovi, bregovi. Ne vidim nikog blizu osim sjajnih zejastih sapi gobila. Jesam li tužan zbog samovanja tolikog? Kao bezbrojna ogledala posle pljuska kapi, oživlju bleskovima lice sveta vinog, zasićenog, posuvraćenog, svekolikog. Smeša li se možda u daljini oblacima iznad drvnja, vrhovima Karpata? Smešim se naivnom nadanju svome i bregovima u zalazak od zlata. Smešim se obliku što zanemaren leži, ali dalje u budućnosti.
Smešim se svemu onom što uporno teži da me čvrsto za sudbinu veže. Objavljeno u knjizi Miroslav Lukić, Rajska sveća, Zavetine, Beograd 1998, strana 121. Duboka pesma nemoguće ljubavi. Odlomak. Kraj. Počekaj meseče da idemo zajedno. Da idemo odavde da tražimo odgovor. Odgovora koji ima poznat je anđelu sa lampom ili detelini šumskoj, crvenoj polegloj. O ljubavi nemoguća, misli momče danonoćno, šta te sakri na dno tužnog srca moga kao kitu bosioka skrivenoga da te niko nikad više ne pronađe. Volao sam te pre Branka one zime, volao sam te više nego stoća ciganin svoju živanu, više nego otac moju pokojnu mater. Volao sam te pre Branka nemoguće, za tu ljubav reči nema. Uoči nove godine je bilo, volao sam te detinje, grudo te snegom, a nisam znao pre Branka da će mi te ukrasti proleće. A kada te je ukralo proleće ili kolo bez zazora, ja nisam imao snage pre Branka da ti zabodem nož u srce ko stoća ciganin svoje živani. Epilog. Ni šeboj, ni noćne frajle, ni kozja krv, ni zanovet, ni crveni bagrem, zvezdan, ni zlatne ribizle, jorgovan nisu pravi melem, već sećanje do usijanja. Počekaj meseče, tad idemo zajedno do lokvanja belih, barskih i mirisa divlje perunike, do grobova i gradina zvižde i homolja, do flauta neuhvatljivih anđela celine, žunu u vrbaku, polegle i čutljive crvene šumske deteline, do neizrecive nostalgije i slasti i gorčine potpunoga zaborava. 1969. 1995. Do that thing you do. It feels so good.
Lakomica. Lakomica je danas priča o napuštenosti, o zapuštenosti. U stvari, ovde sve buja od života. Od trešenja do oraha i krušaka. I tamo kraj reke Jablanova, Topola, Jova. Ali ono što je bio izraz nekog postojanja, življenja, što je značavalo prisustvo ljudi, to je sada niz ruina i ruševina. Od salaša je ostalo samo ovo. U stvari, ovdje su prisutni mrtvi uglovi. Mrtvi uglovi iz kojih prema meni gledaju mnoge oči. Pre svega oči onih koji su rešili da se ovdje nasele pre skoro 250 godina. Onda svih onih koji su sledili za njima i živjeli ovdje do skoro, sve do pre 30 godina. Iz svakog mrtvog ugla vrebaju godine, decenije, vekovi, milenijumi. Slatkorečive žene natečenih podločnjaka, dahtanje, polucije pubertetlija, pseće svadbe, crne svadbe, apsurdne farse ambicioznih dramatičara, zvuk vodopada, huk vodopada, umetnost mahagonija, prezervativi, antologije parohija, kurajlije, brđani, mokra braća, bajati filmovi, još bajatije knjižurine, psihologija duhova neolita. Kolektivna, ne više hramska prostitucija, agonija evropskog humanizma, presovani cvetovi, mrlje sperme na pergamentima, ispisanim kaligrafskim slovima, oklopi kornjača, prah narcisa i zlatni cvetni prah suncokreta, perca, svračaka, vrana i detlića, zmije crvenih ušiju, katedre ruinirane,
buve i sukrvica, rosa rodnice i otkinuto zrelo titravo lisje kukuruza u visini, pružni prelaz, troskot, krupni ljubičasti cvetovi korova, proja, aljma i tvrdi ovči sir, čvarci, plastovi i zaleđene bare, drhtanje virova providnih sunčanih oktobarskih dana, posivjelo lišće rakite, visoke obale rečne, nalik na delove antičkog amfiteatra, plićaci puni snopova konoplje, probodeni kočićima itd. Oh